Okay, hello, good morning everyone. Okay, so now kita akan sambung chapter 5.1 kita. Kita sambung kepada basic concept of quality control. So, konsep dalam pengawalan quality lah. So, saya rasa pengawalan quality ini sangat general dan sangat senanglah untuk difahami. Okay, so first, apa itu quality control? Apa itu pengawalan quality? So, pengawalan quality adalah can be defined simply as maintenance of a quality at a level that satisfy the customer and that is economical to the producer or seller. Maksudnya di sini pengawalan quality adalah pemeliharaan quality ataupun pengekalan quality di dalam satu tahap, di mana produk ataupun ikan itu dapat memberikan kepuasan kepada pelanggan dan economical kepada pengeluar dan juga penjual lah. Oke. So itu maksud pengawalan quality ataupun quality control. Oke. So apakah kepentingan pengawalan quality ini, quality control? Adalah first, satisfaction of consumer, kepuasan pengguna. Yang kedua, reduction in production cost, pengurangan kepada kos pengeluaran. Ketiga, meningkatkan jualan lah, increase sales. Keempat, higher moral of employee, meningkatkan nilai moral kepada pekerja kamu. And then yang terakhir adalah encourages quality consciousness. So, encourages quality consciousness ni maksudnya bila kamu sudah sentiasa mengawal quality, kamu akan lebih peka terhadap bagaimana standard quality ikan ataupun produk kamu yang kamu perlu kekalkan. Oke, so ini adalah kepentingan untuk kita mengawal quality produk ikan kita. Oke, so bagaimana kita mahu handle ataupun mengendalikan quality ikan adalah pertama, ini kamu sudah tahu kan, previous lecture pun dia sudah beritahu untuk mengurangkan kelembapan, reduce humidity. So kamu kena kalau boleh elakkan kamu punya ikan tuh terkena air ataupun ada uap-uap di atas plastik nih, oke? Elakkanlah, sebab kenapa? Air ataupun bila sudah ada uap, air itu akan menitis jatuh ke atas produk kamu. Air itu akan merosakkan ikan kamu, dia akan spoil your fish, oke? Sebagai contoh, sini dia bagi contoh ikan kering. So, ikan yang kering bila terkena air ataupun kelembapan, ikan tuh akan cepat rusak lah. Mungkin yang titisan air tadi tuh dia akan tumbuh kulat di sana. Oke? And then, yang kedua adalah kita kena use proper packaging. So, ini pun sudah di-explain memang saya sudah explain kan. Previous lecture, bagaimana kita mahu mengekalkan quality ikan dalam menggunakan packaging yang sesuai. Oke, so kamu kena letak ikan kamu package dalam condition yang paling bagus. Oke. Yang ketiga, put disinfectant. Oke, so benda ini sangat practical, sangat diguna pakai sekarang lah. Contoh kamu order barang dari online pun sebelum dorang shipping tuh, dorang akan disinfect lagi itu produk atau bukan produk, itu packaging kamu kan. So ini adalah yang ketiga nih, kamu kena put disinfectant kepada packaging kamu, kontainer kah, kotak kah. Oke, untuk
saya rasa saya tidak perlu explain lah kenapa kita mau letak disinfektan. Of course untuk membunuh bakteria. Oke, yang keempat adalah put the product at appropriate temperature. Oke, so ini saya perlu explain kah? Tidak? Saya rasa tidak kan? Sebab saya sudah explain, ikan kena letak di atas ais secepat mungkin dengan ais yang mencukupi. Oke, put the product at appropriate temperature itu adalah salah satu pengawalan quality. Oke, so kita ada 4 cara lah bagaimana kita mahu mengawal quality. Oke, so sekarang saya proceed kepada waste management in fish processing industry. So waste management ini adalah pengurusan sisa buangan daripada industri pemprosesan ikan lah. So apa contoh-contoh waste? So kamu tahu juga kan apa contoh sisa buangan daripada industri perikanan adalah mestilah insang, usus, perut, kepala, semua yang tidak dingin itu dia akan dibuang. Oke, so apa itu waste management? Waste management refers to the solid, liquid, and gaseous emission, residual, and unwanted wastes from an industrial operation. Oh, itu adalah definition kepada industrial waste. So, apa itu industrial waste? Industrial waste adalah dia merujuk kepada benda yang pepejal, cecair, dan juga gas. Ataupun sisa-sisa buangan yang kita tidak ingini daripada satu industri. So, waste yang dibuang ini dia hazardous lah, berbahaya. Sebab bergantung kepada waste yang kamu buang. Kalau macam chemical waste, so dia korosif, reaktif lah, dan toxic. Dan leading to extensive pollution. Tapi kalau waste daripada ikan, mestilah dia akan causes pollution, okay? So, apa yang kita boleh guna, apa yang kita boleh buat untuk mengurangkan sisa ini adalah kita boleh buat recycling ataupun kita boleh buat treatment. Kita boleh buat treatment sebelum kita buang waste itu. Ataupun kita guna bio-friendly methods of manufacturing. Okay? Okay, so sekarang kita masuk kepada fish waste management. Stunning, grading, slime removal, deheading, washing, scaling, gutting, cutting of fish, meat bone separation, and sticks and fillet. Fillet will produce large amount of water. The majority of fish disposed of in the ocean. Fish waste contain 15 to 30% protein, 0 to 25% fat, and 50 to 80% moisture. Oke, so dalam industri perikanan, kalau dalam kilang lah, so waste itu datang daripada apabila kita membersihkan ikan, yaitu grading, slime removal, deheading nih kita buang kepala, cuci perut semua, potong, buang tulang. So contoh waste adalah tulang, kepala, semua itulah. So benda ini semua nih dia akan produce large amount of waste water. Kalau dalam mestilah skala yang besar kalau di kilang kan. So kebanyakan yang waste ini sebenarnya dibuang pergi laut. Kamu tengok ini sangat mencemarkan kan. And then actually fish waste ini semua yang kepala nih, semua tulang nih, semua tuh actually mengandungi protein yang tinggi 15 sampai 30%. So actually waste nih kita boleh recycle balik, kita boleh guna sebab dia masih mengandungi protein yang tinggi lah dan dia ada fat juga 25% fat, boleh sampai 25%. Okay. So ini adalah fish processing steps. Ini kamu boleh baca sendirilah macam mana steps dia. Ini cara untuk pembersihan
ikan lah sebenarnya. So ini kamu boleh baca. Oke, so sekarang kita tengok kepada jenis sisa buangan daripada fish processing industry. So kita ada dua jenis sisa, yaitu satu solid, satu lagi liquid. So apa contoh solid waste daripada fish processing industry adalah kulit ikan, skin, viscera, fish head, dan juga carcasses. Carcasses ni adalah ikan-ikan yang mati, yang sudah busuk lah, yang kita tidak mau. And then contoh liquid waste pula daripada fish processing industry adalah blood water, air darah, liquid discharge, dan juga brine from storage tank. So ini semua adalah solid, contoh-contoh liquid waste. Okay, so ini pula kita tengok byproduct from fish processing industry. Solid waste. Byproduct ni maksud dia daripada waste yang di sini ni, daripada skin, viscera, kepala ikan, dan carcasses ni, benda-benda ni kita boleh guna untuk membuat produk yang baru. Oke, yang waste nih. So, waste tuh actually sangat berguna. Sisa buangan yang ini actually berguna untuk kita buat byproduct. Contohnya fish meal. Kita buat makanan ikan. Fish meal, fish manure, hydrolyzed protein from waste fish. Kita ambil protein daripada yang sisa tadi. Kita juga boleh buat fish oil, extract fish oil daripada fish waste, dan etc. lah. Ada produk, ada byproduct. So, kamu tengok sini, sisa buangan kamu jangan buang, tapi kamu boleh jadikan dia sebagai satu produk yang baru lagi. Oke? So, ini contoh byproduct untuk solid waste lah. So, fish waste byproduct. So, kita tengok. Tadi byproduct ada fish oil kan? So, fish oil ni kita terdiri daripada dua, yaitu fish liver oil dan juga fish body oil. So, ini oil datang daripada liver, ini oil datang daripada body lah. So, untuk fish liver oil, kamu boleh dapat dari pale cod liver oil, light brown oil, dan juga brown oil. So, fish liver oil ni ada 3 jenis oil lagi, yaitu pale cod liver oil, light brown oil, dan juga brown oil. So, dia ada 3 color of fish liver oil. So, fish, as you know, fish liver oil sangat digunakan sebagai supplement food kan, dan dia actually sangat berkhasiat lah. Dan kamu tahu juga fish liver oil quite expensive. So that's why fish liver oil ni pun kita boleh buat daripada sisa buangan ikan. Okay, so sources. Kita tengok fish liver oil. Sumber dia diambil daripada liver ikan. Nah, liver ikan kamu mana makan kan? Kamu buang kan? Tapi actually di dalam liver itu kita boleh extract oil. Okay, so fish liver oil kita dapat daripada fish liver. Cara-cara untuk mendapatkan fish liver oil ini adalah liver tadi kita potong into pieces and boiled with water. So kita boil dengan water, then the oil is skimmed off from the water surface. So bila kita sudah boil, minyak-minyak daripada liver tadi akan terapung di atas permukaan air. So itulah oil yang kamu akan ambil. And then nutrient content di dalam fish liver oil adalah fat, lemak, protein, dan juga vitamin A and D.
So, apa fungsi fish liver oil ini adalah untuk cure rickets. So, rickets ini adalah penyakit, untuk menyembuhkan penyakit rickets lah. Penyakit rickets adalah berkaitan dengan tulang. Yang kaki bengkok tuh, itu adalah ricket. And exophthalmia helps in growth of teeth and bones and increase the immunity system and maintenance human skin. So fish liver oil sangat bagus untuk tulang, gigi, dan kulit lah. Dan juga meningkatkan daya tahan imun, daya tahan immunity of human. Oke, so now kita tengok kepada fish body oil. Cara-cara untuk ekstrak fish body oil adalah daripada badan ataupun lemak. Lemak di badan ikan itulah. So, fungsi fish body oil adalah untuk digunakan dalam pembuatan sabun dan juga lilin. Dan juga digunakan dalam pembuatan paints and varnishes. Cat dan juga varnish. So, kamu nampak nih betapa pentingnya, betapa banyak kegunaan nih fish body oil dan juga fish liver oil. Tapi dibuang begitu saja kan, part-part nih. Oke, so fish meal pula adalah untuk salah satu byproduct lagi adalah fish meal. Yang tadi saya explain, fish meal dibuat untuk makanan ikan. So fish meal ini mengandungi protein, ash, and oil. Oke, so fish meal adalah the undecomposed tissue of fish is clean, cooked, pressed, and dried. Oke, so ini macam kira kita ambil daripada tisu ataupun bahagian-bahagian ikan yang kita buang nih, yang ada isi-isi, kita boleh guna. Kita boleh bersihkan, keringkan, dan jadikan sebagai fish meal. So, dia diperolehi, ini fish meal. Sekarang fish manure. Byproduct yang keempat adalah fish manure. Keempat kah? Ketiga, fish manure. So, diperolehi daripada manure, fish manure, prawn manure, and fish guano. Okay, so fish manure ni actually daripada usus-usus lah. Okay, usus ikan yang kita buang. So, fish manure ni kita boleh gunakan sebagai bajak. Okay. And then yang keempat adalah hydrolyzed protein from waste fish. So, ini protein daripada sisa ikan, buangan ikan tuh. So, dari mana kita dapat hydrolyzed protein ini? Diperolehi daripada isi ikan yang dibuang. So, kita ambil kita gunakan untuk sebagai protein tambahan kepada manusia, kepada kita lah. So, isi ikan tadi itu kita mince and wash, cuci dan juga hancurkan. Lepas itu kita didihkan, boiled with dilute acetic acid for about 1 hour at 80 degrees Celsius. Then wash thoroughly to remove acid and lipid. Useful for patients suffering from nutritional deficiency. So, tengok dia punya function. Digunakan kepada pesakit yang mempunyai kekurangan nutrien. Oke, ada byproduct. Byproduct yang lain adalah kita boleh buat fish flour. Tepung ikan. Fish flour untuk membuat biskuit dan juga cake. Lepas tu kulit, fin and bone kita boleh buat fish glue. Kita boleh buat gum. And then fish eye bladder kita boleh buat icing glass. Okay. And then shells for fancy articles. And then ini shells untuk mollusk lah.
Oke, so byproduct ini kamu sudah cek. So now kita pergi kepada waste disposable treatment untuk liquid waste. Oke, so untuk liquid waste nih kita boleh buat treatment lah, kita boleh buat rawatan kepada buangan daripada liquid. So step dia kita ada 3 treatment, yaitu primary, secondary, dan tertiary. Kita ada 3 rawatan untuk liquid waste daripada industri perikanan. So first treatment adalah primary treatment. So apa kita boleh buat adalah screening, skimming, neutralization, equalization, dan juga sedimentation using physical and chemical process. And then secondary treatment adalah kita boleh guna 2 method untuk secondary treatment. Satu anaerobic method, satu aerobic method. So anaerobic method ini adalah, kamu tengok, anaerobic method adalah method yang tidak menggunakan oksigen. So apa yang tidak menggunakan oksigen adalah filter. Anaerobic filter, anaerobic baffled research, dan juga anaerobic lagoon. And then untuk aerobic method pula adalah yang menggunakan oksigen. So menggunakan oksigen adalah microorganism. Microorganism ini dia akan oxidize liquid waste tadi untuk produce carbon dioxide and water. Okay, so ini untuk secondary treatment. Dan untuk tertiary treatment adalah coagulation, ion exchange, fluoridation, taste and others removal, dan juga removal of iron and manganese. So kita boleh buang rasa dan bau busuklah daripada liquid waste tadi. Untuk rawatan yang ketiga. Oke. So ini adalah impact of wastes from fish industry. Apakah kesan lah? Ini actually adalah kesan daripada sisa buangan daripada industri perikanan. Yang kesatu pula. Yang pertama, impact of wastes from fish industry. Yang pertama adalah inilah, dia create an anaerobic condition that leads to release of foul gases. So dia membentuk satu kondisi di mana kondisi itu adalah anaerobic. So anaerobic ini tidak menggunakan oksigen. So apa yang berlaku adalah tiada oksigen, jadi gas akan terbentuk. So akan terbentuk gas dan gas itu akan dilepaskan ke udara. Foul gases lah, gases yang berbahaya. And then yang kedua adalah dia of course merosakkan water quality air, sama ada sungai ataupun laut. Sebab waste ini semua dibuang ke laut dan sungai. Oke, so untuk lecture hari ini sampai di sini saja. Nanti saya sambung lagi pergi sini. Oke, sanitation control procedures in seafood processing plant. So untuk chapter 5.1 part 2 sampai di sini saja dulu, sebab saya tengok recording pun sudah 24 menit. Oke. So kita buat sampai sini dulu. So that's all for our class today. Thank you. Saya harap kamu tengok video dan paham. Thank you.